Noswaith dda, trio hwn eto, noswaith dda I chi gyd. Da iawn, da chi'n iawn. Croeso gynnes i'r Cynhadledd. Ella da chi'n ymuno hefo ni. Helo, nope, dim ar na. Mae'n deud bod o, fan hyn. Trio hwn eto. Na. Fi wneud rhywbeth arall yma yma? Just isio hwnna, ia? Okidok. Di hwnna yn di. Hey, there we go. Da ni'n business one. Trio hwn eto. Noswaith dda. Croeso I chi. Greit I weld chi. Braf, I weld bod ni angen mwy o cadeiriau yn y cefn. Fel ydych chi'n ffindio set, gai jyst ystyn croeso cynnes I chi os ydych chi'n ymuno efo ni, ella jyst am y noson, neu jyst am y diwrnod, mae'n greit I cael chi yma efo ni yn y Cynhadledd Cymraeg eleni. Enw fi di Ben, rei ohonych chi sy'n yma trwy'r wythnos, byddwch chi wedi dysgu hwnna erbyn diwedd yr wythnos gobeithio. Ond byddai'n arwain ni heno yr wythnos I gyd. Unwaith eto, jyst chydig o cyhoeddiadau cyn I ni mynd ymlaen. Dych chi'n gwybod y trefn, angen tocyn parcio, os dych chi'n parcio ar y campws. A wedyn, os dych chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd yn ystod yr wythnos, mae raglen yn fyna ar y bwrdd I chi efo gwybodaeth I gyd o ran amseroedd a beth sy'n digwydd fel yna. Ac fel o'n I sôn am bore yma, unwaith eto, da ni'n annog chi I cyfrestru a da ni'n gofyn yn glen I chi ystyried os da chi'n gallu cyfrannu rhywbeth at costa y Cynhadledd. Da ni mor ddiolchgar yn dydyn bod da ni'n gallu cynnal y digwyddiad yma bob blwyddyn a mae mor bwysig I wneud hynna ond mae yna costa sy'n mynd efo cynnig a cynnal rhywbeth fel hyn. Fel o'n i'n dweud, da ni'n misio hwnna amharu, da ni'n misio hwnna fod yn rwystyr I chi, os da chi methu wneud hwnna, da ni'n dall yn iawn, ond gofyn I chi yn glen ystyried os da chi'n gallu. Da chi'n gallu wneud hwnna trwy'r QR code ar y ffurflen cyfrestru yma, neu ar y cefn, mae'n y ffyrdd gyda rhoi check, neu arian, neu cerdyn, hyd yn oed. So, opsiynau I gyd yn neu chi. Hefyd, dwi angen ymddihiro, mae yna un peth nes I anghofio gadael chi wybod am a dechrau'r wythnos, sef mae yna grŵp WhatsApp. Dych chi'n methu perthyn I gormod o grŵp WhatsApps yn fy marn I. So mae yna un arall ar gael I chi, sef y grŵp WhatsApp y Cynhadledd, ac ar y grŵp WhatsApp yna, mae yna cyhoeddiadau am bob math o gweithgareddau cymdeithasol. Ar y drws, fel chi'n dod I mewn yn fan hyn, neu ar y ffordd allan, eto mae yna QR code a gwybodaeth am y WhatsApp grŵp yna. Os ydych chi eisiau ymuno, jyst I clywed pethau sy'n mynd ymlaen, yn ystod y pnawn a pethau fel yna, mae hwn yn ffordd gret I cadw up to date efo hwnna I gyd. Ac enghraifft pnawn fori, dwi wedi clywed mae yna mynd am dro, trip bach am dro fyny Consti, trwy'r coedwig, a mae yna hufen ia I temtio chi a perswadio chi I ymuno mewn. So os ydych chi'n ffansi mynd am dro fyny Consti trwy'r coedwig efo hufen ia, cyfarfod yn y cyntedd wrth y drws ffrynt pnawn fori am 2:00. So mae tywydd di fod yn bendigedig os oes yma yn dydi. So mae hwnna'n swnio fel winner, mynd am dro pnawn fori. Be ydych chi wedi fod yn gwneud pnawn yma, yn y tywydd braf yma? Dwi wedi fod yn ista yn y cadar campio. A mae wedi fod yn braf iawn, mae rai fi ddweud. Just cael chill. Be ydych chi wedi fod yn gwneud? Ydych chi wedi fod ar y prom? Cael hufen ia? Ydych chi wedi fod yn cael snooze bach? Cael siesta neu rhywbeth? Mae rai bobl yn heiddi fo. Be ydych chi wedi fod yn gwneud pnawn yma? Gobeithio ydych chi wedi fod yn joio. Beth bynnag ydych chi wedi fod yn gwneud? Cwmni'n gilydd, cymdeithas, brodyr a chwiorydd. Gobeithio ydych chi wedi fod yn joio tywydd a'r fendithion mae Duw yn rhoi I ni bob dydd. So ni'n deud, hyd yn oed, bod o'n dim ond, beth heddiw, dim Awrth, da ni wedi profi ddaioni a ffyddlondeb Duw yn barod yn dydyn. Da ni wedi profi bod mae Duw yn dda ac yn ffyddlon.
A mae'r adnod yma, Psalm 34, yn atgoffa ni, ac yn annog ni, profwch a gwelwch mai da yw'r arglwydd. Gwyn y fyd y sawl sy'n llochesu ynddo. Ydych chi wedi profi a gweld bod mae'r arglwydd yn dda i chi heddiw? Ydych chi wedi cael blas ar ddaioni a ffyddlondeb Duw yn y gwahanol gweithgareddau, yn y cymdeithasu, yn y cyfarfodydd? Ydych chi wedi cael profi a gweld, a cael ein atgoffa bod mae Duw yn dda i ni, yn dydy? Da ni'n mynd i canu mewn munud, ond na i weddio cyn yr emyn gyntaf. O'r arglwydd, da ni'n ddatgan hynna, da ni'n gafel yn dyn ar y ffaith yna o'r arglwydd bod ti'n dda a ti'n ffyddlon i ni bob dydd. Ti'n darparu, ti'n cynnal ni. Arglwydd, diolch am dy ddaioni a dy ffyddlondeb i ni. Ac heno, wrth i ni dod at ein gilydd, arglwydd, wrth i ni ceisio di, arglwydd, a dy bresenoldeb di, a dy fyndith di yn y cyfarfod yma heno. Da ni'n gofyn os gweled i fod yn dda, da ni eisiau profi a gweld mai da yw'r arglwydd. Gwyn y fyd y sawl sy'n llochesu ynddo. Gadael ni profi hwnna o'r newydd heno yma, arglwydd. Gadael ni profi dy bresenoldeb yn ein plith ni, yn gweithio, yn pwerus, mewn ffordd amlwg. Da ni'n gofyn, yn enw ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ein emyn gynta, taw fy enaid taw. Taw fy enaid taw, nac ofna di, os ria'r gwynt newidiaeth fori. Duw, mae'n dal dy law, paid dychryn mwy, rhag fflamau tristwch dwys di rybydd. Dduw, ti yw fy niw, ymddiried yn naf ac ni symudir. Io'r ein hedd, rwy'n ysbryd di wiro yn fy mhron i bwyso arna ti.
Dwi'n mynd i ofyn i Siwan dod i fyny. Siwan mynd i rhannu chydig bach efo ni. Dych chi wedi gweld y stond yn lyfrau yma. Ac Siwan mynd i rannu jyst chydig o recommendations i ni a pethau. Diolch i ti. Helo. Siwan, dwi. A mae'n bleser gallu helpu efo llyfrau thos yma. 3 pwynt cyflym am y stond yn lyfrau. Os oes bwlch ar y byrdau heno, peidwch becso, mae mwy o lyfrau yn cyrraedd fori. Fy chi'n falch o glywed. A bydd y til ar agor ar ôl bob cyfarfod wythnos yma. So cofiwch holi am argymellion os chi eisiau nhw, pa bynnag sefyllfa ma'ch eglwys chi mewn neu chi eisiau rhywbeth personol, mae hwnna'n iawn. A os chi'n edrych am casgliad mwy eang hefyd, yn annog i chi ddefnyddio'r siop lyfrau grisogol lawr yn y dre hefyd. Mae'r ar agor fori 12 tan 3 a dydd Iau dy Gwener 11 tan 3. So, os na unrhyw beth fan hyn yn ticlo'ch fancy, gwech siwr bod chi'n mynd lawr fyna i check y stwff mas hefyd. A chi gallu gwneud archebion wrth y til hefyd os chi eisiau unrhyw beth o 10 o thos. Gallwch annog chi hefyd i feddwl am y pobl yn eich teuluoedd, eich eglwys, rhai falle sydd ddim yn credu. Bydd yn falle cael bydd o darllen y llyfrau sydd yma. Os ydych nhw'n mynd i ddarllen yn unigol, mewn pare, mewn grŵp, neu os ydych chi'n mynd i ddarllen nhw fel eglwys. Triwch meddwl yn ymarferol am sut allwch chi ddefnyddio'r adnoddau sydd yma. Mae'r llyfrau yn gyfle gwych i gallu agor sgyrsiau hefo pobl, a maen nhw'n cario gwirioneddau sy'n aml yn para hirach na pethau ar lafar, achos maen nhw efo nhw, maen nhw'n rhoi ar ei siarad, allan nhw pigo nhw'n fyny mewn blynyddoedd, a mae'r gwirioneddau dal yna heb newid. A mae Dew wedi helpu ni cychwyn archwilio bore yma ar y pwnc o'n ffrosion Iesu. So mae'n hyfryd cael y pleser o fod mewn cynhadledd, ble ni'n annog i'n gilydd, ni'n gallu bod mewn cymdeithas efo'n gilydd, ond mater arall yw mynd nôl y diwedd yr wythnos yn dyfa, a mae'n anodd cael eich ysgogi pan mae bywyd yn anodd, pan mae bywyd jyst yn digwydd yn dydi e. Ond, efo fi ambell i gyfaill i chi fynd adre hefo chi, i ysbrydoli chi iddo fel barhau i geisio ymffrosion Iesu yn eich bywyd o ddydd i ddydd. So, y llyfr cyntaf, os hoffech chi dyfu yn eich berthynas â Iesu, nid yn unig mewn gwybodaeth, ond yn y ffordd chi'n byw allan y berthynas yna o ddydd i ddydd hefyd. Mae Enjoying Jesus gan Tim Chester yn lyfr bendigedig. Fyndes i bob penod yn drawiadol a yn eitha perthnasol hefyd, a mae'r awdur yn cyfathrebu mewn ffordd rili grasol a llawn gostyneiddrwydd. A dyma'n un i'ch cymell chi i'w ffrosion Iesu o ddydd i ddydd yn eich bywyd personol mewn cyfnodau hawdd ac anodd. A pam ddim darllen hwn efo ffrind yn eich eglwys, cymhellwch eich gilydd, mae'n bwysig. A os hoffech chi anogaeth wedyn, pan mae'n dod at rhannu yr efengel efo pobl eraill, mae'n gallu bod yn brofiad eitha chwythig yn dydi e. Chi'n teimlo fel chi eisiau ymffrosion Iesu o flaen pobl eraill, ond mae'n gallu teimlo bach yn awkward. Mae How to Talk About Jesus Without Being That Guy di cael ei ysgrifennu i fagu hyder a rhoi cyngor ymarferol os ydych siarad am Iesu gyda rhai sydd ddim yn credu mewn ffordd rili naturiol a priodol i'r gymdeithas yn ei fyw yn ddi heddiw. So mae hwn yn werth chi gael, achos dyw e ddim yn gweld bai os chi'n ffeindio rhannu'r efengil efo pobl eraill yn anodd. Mae e'n cwrdd â chi, lle rydych chi, a pwyntio'r ffordd ymlaen, so mae hwnna'n un dda ar gyfer hynna. A wedyn fel Cymru, mae gyda ni braint yn does a chyfrifoldeb i estyn allan i Cymru eraill gyda'r efengil. So i'ch arfogi chi wneud hynny, i ymffrosio yn Iesu a'i groes ac estyn allan i'r cymdogion a'r ffrindiau sy'n hefo ni sy'n siarad Cymraeg yn enwedig, barddgen arbennig hefo ni, oedd y syn. So dyma 3 teitl gan Gwyn Williams. Mae dyn ni Ennill Cymru Grist, Ennill Cymru Grist, y nefoedd a Croes fy Arglwydd. Nes i ddarllen Ennill Cymru Grist yn weddol ddiweddar, a bod wedi cael ei sgrifennu rhyw 25 o flynyddoedd yn ôl, mae'r gwirioneddau am ein cymdeithas ni siŵr o fod mwy gwir heddiw na beth oedd y pryd hynny, ond oedd yn drawiadol felly. So, a ges i fy herio i garu'r pobl o gwmpas fi a rhannu'r efengil
hyd yn oed yng Ngwyneb erledigaeth. So bardd gen arbennig fan hyn, 3 am 8 punt. So gnewch yn siŵr bod chi'n gwneud yn fawr o hynny. A os oes efo chi copies o barod, pam ddim prynu rhai i roi ffrindiau hefyd. Dyna ni. Diolch yn fawr. Diolch i ti, diolch i ti, Siwan. Mae yn fraint unwaith eto ac yn plesur i cyflwyno Alun Bryn, fydd yn dod fyny at ni nes ymlaen i agor y gair. Mae Alun wedi cael ei magu yn Northampton, ond hefyd yn Ceredigion. A mae hwnna'n bwysig bod mae wedi cael ei magu yn Ceredigion hefyd. Eisiau gadw hwnna allan. Mae o'n briod i Elin ers 5 mlynedd rwan. A nath o cael ei achub dod i ffydd yn Abertawe pan oedd o'n 21 mlwydd oed trwy waith Cynhadledd Capel Gomar tra oedd o'n prifysgol yn Abertawe. Fi oedd o'n arwain fel rhan o'r tîm yn Gomar am cyfnod ac erbyn hyn mae o'n weinidog o dan hyfforddiant Henuel yn Cyfyrddin. Ac gobeithio mis Hydref eleni diw ei mynd, bydd o'n a Elin yn symud i Benllyn i blannu eglwys yn Noddfa, eglwys Noddfa yn ardal Morfa Nefyn. Felly, ni'n siŵr da ni'n dymuno fyndith diw arnyn nhw ac ar y gwaith yna. Na ni clywed bach mwy gyn Alun nes ymlaen, byddai'n gwahodd o fyny jyst i rhannu chydig o pwyntiau gweddi da ni'n gallu cofio amdano ti ar gwaith yna dros y dyddiad nosa nesa. Ond ar hyn o bryd dwi'n mynd i wad Griff Davies yn dod i fyny i arwain yn darlleniad a wedyn gweddio dros ni. Diolch ti, Griff. Mae'r darlleniad heno yn dod o lyfr Eseia. Mi fyddai'n darllen penod 36 yn gyntaf ac yna i mewn i benod 37. Felly Eseia 36. Yn y 4edd flwyddyn ar 10 o deyrnasiad Hesecia, ymosododd Senachrib, brenin Asyria, ar holl ddinasoedd ceirog Jiwda a'i goresgyn. Ac anfonodd brenin Asyria y prif swyddog a byddi'n gref o lachus i Jerusalem at y brenin Hesecia. Ac fe safodd wrth bistill y llyn uchaf sydd ger llaw priffordd maes y panwr. Daeth Eliakim fab Hilcea, arolygwr y palas, ato i'r fan honno, a chydag ef Sebna yr ysgrifennydd, a Joa fab Asaf y cofiadur. Dywedodd y prif swyddog wrthynt. Dywedwch wrth Hesecia mai dyma neges yr ymerawdwr, brenin Asyria. Beth yw sail yr hyder hwn sydd gennyt? A wyt ti'n meddwl bod geiriau yn gwneud y tro ar gyfer rhyfel yn lle cynllun a nerth? A'r fwy yn tei yr wyt yn dibynnu wrth godi gwrthryfel yn fe erbyn? A'r aifft, ffon o gorsen wedi hysigo, sy'n rhwygo ac yn anafu llaw y sawl sy'n pwyso arni? Un felly yw Pharo, brenin yr aifft i bwy bynnag sy'n dibynnu arno. Neu os dywedi wrthyf yr ydym yn dibynnu ar yr arglwydd ein Duw, oni def yw'r un y tynnodd Hesecia ei uchelfeidd a'i allorau a dweud wrth Jiwda a Jerusalem o flaen yr allor hon yr addolwch. Yn awr, beth am daro bargen gyda meistr brenin Asyria? Rhof 2,000 o feirch i ti os gelli di gael marchogion iddynt. Neu sut y gelli wrthod un capten o blith gweision lleiaf y meistr a dibynnu ar yr aifft am gerbydau a marchogion. Heblaw hyn, ai heb yr arglwydd y deithim i fyny yn erbyn y wlad hon i'w dinistrio? Yr arglwydd a ddywedodd wrthyf dos i fyny yn erbyn y wlad hon a dinistrio hi. Dywedodd Eliakim a Sebna a Joa wrth y prif swyddog. Gwell gennym i ti siarad a ni yn Aramaeg, oherwydd yr ydym yn ei deall, a pheidio a siarad yn Hebraeg yng nghlyw'r bobl sydd ar y mur. Ond atebodd y prif swyddog, ai at dy feistr a thithau yr anfonodd y meistr fi i ddweud fy neges,
yn ytrach nag at y bobl sydd ar y mur, a fydd, fel chwithau, yn bwytau Tom ac yn yfed ei dŵr eu hunain. Yna fe safodd y prif swyddog a gweiddi'n uchel mewn Hebraeg, clywch eiriau'r ymerawdwr, brenin Asyria. Dyma mae'n ei ddweud. Peidiwch â gadael i Hesecia eich twyllo, ni a llef eich gwaredu. Peidiwch â chymryd eich perswadio ganddo i ddibynnu ar yr arglwydd pan yw'n dweud bydd yr arglwydd yn siŵr o'n gwaredu, ac ni roddir y ddinas hon i afael brenin Asyria. Peidiwch â gwrando ar Hesecia. Dyma eiriau brenin Asyria. Gwnewch delerau heddwch am i. Dewch allan ataf, ac yna caiff pob un fwyta o'i wynwydden ac o'i ffigysbren, ac yfed dŵr o'i ffynon ei hun, nes i mi ddod i'ch dwyn i wlad debyg i'ch gwlad eich hun. Gwlad yd a gwyn, gwlad bara a gwyn llanwydd. Cymerwch ofal rhag i Hesecia eich hydwch wy trwy ddweud, bydd yr arglwydd Dduw yn eich gwaredu. A yw Duw unrhyw un o'r cenhedloedd wedi gwaredu ei wlad o afael brenin Asyria? Ble mae diwiau Hamath ac Arffad? Ble mae diwiau Sepharfaim? A wnaethant hwy waredu Samaria o'n gafael? Pryn o holl diwiau'r gwledydd hyn sydd wedi gwaredu ei wlad o'n gafael. Sut yntau, y mae'r arglwydd yn mynd i waredu Jerusalem o'n gafael. Cadw'n ddistaw a wnaeth y bobl, heb ateb gair, oherwydd yr oedd y brenin wedi rhoi gorchymyn nad oeddent i'w ateb. Yna daeth Eliakim fab Hilcea, arolygwr y palas, a Sebna yr ysgrifennydd, a Joab fab Asaf y cofiadur, at Hesecia, a'i dillad wedi ei rhwygo, ac adrodd wrtho yr hyn yr oedd y prif swyddog wedi ei ddweud. Pan glywodd y brenin Hesecia yr hanes, rhwygodd ynta ei ddillad a rhoi sach liain amdano a mynd i dŷ'r arglwydd, ac anfon Eliakim arolygwr y palas, a Sebna yr ysgrifennydd, a rhai hynaf o'r ffeiriaid, i gyd mewn sach liain, at y proffwyd Eseia fab Amos i ddweud wrtho, fel hyn y dywed Hesecia. Y mae heddiw yn ddydd o gyfyngder a cherydd a gwarth. Y mae fel pe bai plant ar fi'n cael ei geni a'r fam heb nerth i esgor arnynt. O na fyddai'r arglwydd dy Dduw yn gwrando ar eiriau'r prif swyddog a anfonwyd gan ei feistr, brenin Asyria, i gablu'r byw, a hefyd yn ei geryddu am y geiriau a glywodd yr arglwydd dy Dduw. Dos i weddi dros y gweddill sydd ar ôl. Pan ddaeth gweision y brenin Hesecia at Eseia, dywedodd Eseia wrthynt, dywedwch wrth eich meistr, fel hyn y dywed yr arglwydd. Paid a gofni'r pethau a glywaist pan oedd llanciau brenin Asyria yn fy nghaplu. Edrych, rwy'n rhoi ysbryd ynddo, ac fe gliw si fydd yn peri ddod ychwelyd i'w wlad. Hefyd, gwna fydd o syrthio gan y cleddyf yn y wlad honno. Pan ddychwelodd y prif swyddog, cafodd ar ddeall fod brenin Asyria wedi gadael Lachis a'i fod yn rhyfela yn erbyn Libna. Ond pan ddeallodd fod Tirhaca, brenin Ethiopia, ar ei ffordd i ryfela yn ei erbyn, fe anfonodd genhadau eilwaith at Hesecia, a dweud, dywedwch wrth Hesecia, brenin Juda, paid a chymryd dwyllo gan dy Dduw, yr wyt yn ymddiried yno, ac sy'n dweud na roddir Jerusalem i afael brenin Asyria. Mae'n siŵr dy fod wedi clywed am yr hyn a wnaeth brenhinoedd Asyria i'r holl wledydd, a'i bod wedi ei difrodi, ag ei dyd o arbed. A waredodd diwiau'r cenhedloedd hwy, y cenhedloedd a ddinistriodd fy hynafiaid, fel Gosan a Haran a Resef, a phobl Eden a Drigau yn Telasar. Ble mae brenhinoedd Hamath, Arffad, Lachir, Sepharfaim, Hena ac Ifa. Cymerodd Heseca'r neges gan y cenhadau a'i darllen. Yna, aeth i fyny i dŷ'r arglwydd, a'i hagor yng ngwydd yr arglwydd, a gweddio fel hyn. O arglwydd y lleoedd, Duw Israel, sydd wedi ei orseddu ar y ceriwbiaid, ti yn unig sydd Dduw dros holl deyrnasoedd y byd. Tydi a wnaeth y nefoedd
a'r ddaear. O arglwydd, gogwyddad y glust a chliw. O arglwydd, agor dy lygaid a gwel. Gwrando'r neges a anfonodd sy'n achryb i watwar y Duw byw. Y mae'n wir o arglwydd fod brenhinoedd Asyria wedi difo'r holl genedloedd a'r gwledydd ac wedi taflu i diwiau i'r tân. Cawsynt i dinistrio am nad diwiau mohonynt, eithir gwaith dwylod ynol o goed a chareg. Yn awr o arglwydd ein Duw, gwared ni o'i afael ef, ac yna caiff holl dernasoedd y ddaear wybod mai ti yw'r arglwydd, tydi yn unig. Da ni'n diolch i Dduw am ei air. Dwch i ni weddio. O Dduw ein tad yn y nefoedd, da ni'n diolch yn fawr i ti am bod ni'n gallu dod ger dy fron di heno yn hyderus mai ti yw'r arglwydd. Ti yn unig yw yr arglwydd dros yr holl genhedloedd. Da ni'n diolch i ti am dy holl rinweddau, yn diolch i ti am dy fawredd ac yn dyfoli di am dy fawredd, ond da ni'n diolch i ti hefyd o fod ti yn un sy'n dwy'n yn agos ac yn nabod ni yn bersonol ac yn unigol. Da ni'n diolch i ti am bod ni'n troi heno yma at waredwr, at un sydd wedi anfon mab i'r byd i fyw yn gwbl ifydd i ti, yn ifydd sydd angau'r groes. A da ni'n diolch i ti am yr aberth honno a'r brynedigaeth sydd i bechaduriaid trwyddi. O Dduw, da ni'n gofyn y byddu di yn helpu ni heno hyd yn oed i sylweddoli yn wir mai ti yw'r arglwydd. Tydi yn unig. Rhoi ni wybod hyn, rhoi ni brofi hyn, ydyn ni'n gofyn. Da ni'n cyflwyno Alun wrth iddo ddod i bregethu ac yn gofyn y byddu di yn siarad, yn llefaru dair yn glir iawn trwy iddo fo. Da ni'n gofyn y byddu di yn gwneud Alun yn fach fel petai, gogoneddu Iesu Grist ei hun. Da ni'n cyflwyno hefyd yn manteisio ar y cyfle yma i gyflwyno Alun ac Elen wrth iddyn nhw fod yn paratoi i symud i'r gogledd ac yn gofyn o dad y byddu di yn bendithio y gwaith yna ym Mhen Llyn. Yn diolch i ti, dy fod ti wedi i galw nhw yno ac yn gofyn y byddu di yn bresennol ym mhob un o'i cyfarfodydd, ym mhob peth y byddan nhw'n ei wneud ac yn gofyn y byddan nhw yn gweld ffrwyth. Da ni'n gwybod o dad, mai ti yn unig sydd yn abal i achub pechaduriaid. A da ni'n diolch i ti bob un ohono ni sy'n medru tystio i hynny yn bywydau ein hunan. Yn gofyn y byddwn ni'n gweld rhagor eto yn dod i gredu yn dy fab Iesu Grist. Helpa ni rwan, da ni'n gofyn, drwy weddill y cyfarfod yma, i fyfyrio arna ti, i fyfyrio ar dair, i ddod i nabod ac i garu yr arglwydd Iesu Grist yn fwy, ac i roi iddo y clod y mae mor deilwng ohono. Yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, ydyn ni'n gofyn y pethau yma. Amen. Cyn i Alun ddod i bregethu, nawn ni ganu un emyn arall. Ger bron fy nyw a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn dilyth, yr archoffeiriad mawr yw ef, sy'n byw i eiriol drosof byth, ac os gai neidio i'r pennill ola a'r disgrifiad hyfryd o'r arglwydd Iesu Grist. Gwelwch yr oen gyfodwyd nawr. Cyfiawnder perffaith i mi yw. Pwy ydy Iesu Grist? Wel, dyma yr ydwyf, di gyfnewid mawr ers cyn bod amser, brenin gogoniant, grasol ddiw.
Dwi'n mynd I wahodd Alun I fyny ac wel, ni'n ei neithiwr efo Adrian. Just gofyn I Alun, just deud chydig bach, rhannu chydig bach am beth sydd wedi bod yn mynd ymlaen yn ddiweddar. Dwi'n dall mae Alun wedi bod ar ei travels. Mae wedi bod yn rownd y byd, bron iawn do. Wedi bod yn Oklahoma a Texas, a rwan mae'n gorau siarad efo boi o Alabama. So, da ni wedi cyfro kind of y south yr un o daleithiau yn do. Beth sydd wedi bod yn digwydd efo chi, a ella just un neu ddau pwyntiau gweddi da ni'n gallu cofio amdano chi? So, dros yr 2 blynedd a hanner diwetha, ni wedi bod yn paratoi ar gyfer gwaith newydd Pen Llun. Crew ohono ni erbyn hyn, Elen, Addina, Steve a Marian Llaetho, ac Aran ac Anes Lyn. Dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr at hyn sydd gan yr arglwydd ar ein cyfer ni. I waith yw nid yn gwaith ni, ac ni'n edrych ymlaen I ymroi a gweld beth sydd gan ddew ar ein cyfer ni. O ran gweddi, plis gwediwch dros y 6 ohono ni. Wrth gwrs, I ni wedi profi bywyd eglwys yn ein eglwysi gwahanol ni, ond I ni erioed I profi hynny fel 6. So gwediwch byddai'r arglwydd yn tyfu ffrwyth yr ysbryd rhwng ni, byddwn ni'n tyfu mewn cariad, ac y byddai'r cariad hwnnw'n dystiolaeth i'r sawl sydd yn cwmpas ni, bydden nhw'n gwybod ein bod ni'n ddilynwyr Crist, oherwydd ein bod nhw'n gweld ein cariad ni. Ac wrth gwrs, gwediwch dros dyn nhw wedyn, dros bobl Llun, bydde yna tyrfa fawr yn dod I nabod o'r arglwydd Dduw. A ni wedi dros y ti, a dros y ni hefyd, wrth I ti ag rhaid i'n arglwydd. Diolch I ti, am Alun, diolch. Just am y gwaith ti wedi fod yn wneud yn ei fywyd o, ac yn ei gael ono, a dyn ni yn gweddio fel ond yn sôn am rwan dros y tîm bach yma ar glwyth, a'r gwaith yma ti'n alw nhw I wneud yn Pen Llun ar glwyth, llwyddo dy waith ar glwyth, llwyddo dy waith. Dyn ni'n gofyn I ti fynd o flaen nhw, paratoi y ffordd ar glwyth, paratoi y tir yna ar glwyth, alw bobl I ti dy hun trwyddo nhw. A ceno ar glwyth, ni wedi siarad yn glir trwy Alun, ni wedi rhoi eiriau di iddo fo, ni wedi rhoi hyder a nerth, a jyst ryddid iddo fo rhannu dy air di hefo ni. Ac gweddi dros ni, fydd yn gwrando ar glwyth, agor i'n clustia, agor i'n colonna, i'r hyn ti eisiau deud wrthyn ni. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Bob yn dydd. Wel, nos fawrth da. Diolch yn fawr I chi am y croeso cynnes, ac am y cyfle I allu ddod ato chi ac agor gair yr arglwydd heno. O'n i'n hoff iawn o ffilm yn tyfu lan pan o'n i'n arddegwr cyn I fi ddod i'n agor yr arglwydd. Ac un o'r dyfyn enwoca o'r ffilm yw hwn. The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist. Nawr, dyn ni sydd yn credu yng ngwirionedd Gaerdyw yn gwybod nad yw hynny'n wir, bod Satan yn real, bod e'n bwer ysbrydol, ond weithiau, I ni yn gallu rhoi ein pen ni yn y tywod fel petai, wrth feddwl am yr un drwg, ac anghofio'r gorchymyn yna sydd I ni I fod yn wyliadurus. Llythyr cyntaf Pedr yn dweud hyn. Ymddisgyblwch a byddwch effro, y mae eich gwrthwynebydd y diafol yn prowla o gwmpas fel llew yn rhio, gan chwilio am rywun i'w lyncu. Byddwch effro, byddwch yn wyliadwrus, mae Pedr yn ei ddweud. Yn ysgol Dyffryn Teifi yn Llandysul, oedd ein hyfforddwr rygbi ni, Dyfed James, fe oedd yn athro chwaraeo ni pan o'n i'n blwyddyn 7-8 o 9. Oedd e'n dysgu ni pan wyt ti'n mynd mewn I silio ryc, chi'n gwybod beth yw ryc gobeithio ar car rygbi, pan mae rhyw person wedi cael ei taclo a mae eisiau sicrhau bod y bêl yn ddiogel, chi'n latch ymlaen i'r ryc, chi'n gosod sylfaen cadarn, ond beth oedd Dyfed James yn gweud wrthyn ni oedd, os yw'ch pen chi I lawr a chi ddim yn gwylio, mae lot yn haws i'ch cymryd chi mas. Yn hytrach, be oedd e'n annog, oedd ein bod ni ar y ryc gyda pen I fyny. Pen yn gwylio, bod yn wyliadwrus, yn edrych am bygythiadau fel ein bod ni yn gallu dylio â nhw.
heno, dwi'n gobeithio byddwn ni'n cael ein hyfforddi rhywfaint i fod yn wyliadwrus. Wrth i ni edrych ar y ffyrdd mae'r un drwg yn ceisio tanseilio hyder pobl Duw, drwy edrych ar gyhuddiadau a thactegau Satan. Ond wrth gwrs, dyn ni ddim yma i glywed pregaeth am Satan, na. Dyn ni yma i glywed am Grist, am rhagoriaeth Crist, am bwer a nerth a grym Crist dros yr un drwg. Felly wrth i ni edrych ar yr hyn mae'r un drwg yn ceisio ei wneud, yn sathru ar bobl Duw. Nawn ni atgoffa'n hunain sut mae Crist yn amddiffynfa gadarn i ni. Mae Eseia yn treulio i weinidogaethau yn proffwydo yn ystod cyfnod 4 brenin. Eseia, Jotham, Ahaz a Hezekiah, rhyw 700 o flynyddoedd cyn Crist. Mae Eseia yn proffwydo i'r deyrnas deheuol i Jiwda'r hwntws fel petai, ar adeg lle mae'r genedl mewn peryg. Mae Israel bellach, y deyrnas gogleddol, wedi ei goncro. Mae Jerusalem bellach dan warchau, under siege. I ddeall pam, mae rhaid i ni rewindio i'r Cynhadledd gynt. Be ddigwyddodd cyn ein testyn ni heno? Wrth wynebu ymosodiadau gan brenin Syria, brenin Syria, nath y brenin Ahaz, sef tad Hezekiah, droi at frenin Assyria, sef Tiglath-Pileser, am gymorth. I'r proffwyd Eseia ddweud wrth Ahaz na tro at ddew am waredigaeth, mae Ahaz yn dewis troi at un o bwerau mawr y byd mwyn achub ei ddinas. Mae'n dweud hyn yn Ail Frenhinoedd 16:7. Yn fonodd Ahaz genhadau at Tiglath-Pileser, brenin Assyria, a dweud, gwas a deiliad i ti, yr wy fi. Tyr dim gwaredu o law brenhinoedd Syria ac Israel sy'n ymosod arnaf. Mae Ahaz yn gwneud ei hun yn was i bwer bydol. Ddim jyst yn wleidyddol, ddim jyst yn filwrol, ond yn grefyddol hefyd. Mae Ahaz yn offrymu i dduwiau ffals. Yn Damascus, yn Syria, mae'n troi at ffug dduwiau, ei lunod. A mae'n gwyr droi yr addoliad yn y deml hefyd. Di pethau ddim yn dda arno fe na phobl Jiwda. Ac ar y pwynt yna, mae Eseia yn dod â neges o farn yn ei erbyn yn dweud hyn. Oherwydd i'r bobl hyn wrthod dyfroedd Siloa sy'n llifo'n dawel, a chrynu gan ofyn o flaen resin a mab Ramalea. Am hynny bydd yr arglwydd yn dwyn arnynt ddyfroedd yr Eufrates, yn gryf ac yn fawr, brenin Assyria a'i holl agoniant, fe lifa dros ei holl sianelau, a thorri dros ei holl gamlesydd. Fe esguba trwy Jiwda fel dilyw, a gorlifo nes cyrraedd at y gwddf. Bydd cysgod ei adenydd yn llenwi holl led dy dir o Emmanuel. Am fod Ahaz a phobl Jiwda wedi gwrthod troi at ddew, mae Eseia'n dweud fydd y rhai o'n nhw'n meddwl oedd yn gymorth iddyn nhw, oedd yn ddatrysiad i'w problem nhw, yn dod fel concwerwyr yn ei herbyn nhw. Yn dod fel dilyw nes cyrraedd hyd at y gwddf. Proffwydoliaeth sydd wedi wireddu erbyn ein testyn ni heno. Ond cyn bod hynny'n digwydd, cyn bod ni'n cyrraedd Eseia 36, mae yna newid yn y frenhiniaeth. Mae Ahaz yn marw a mae ei fabe Hezekiah yn dod yn frenin yn ei le. A mae'n edrych fel bod pethau yn mynd i wella. Mae'n edrych fel bod yna newid ar y ffordd. O dan Hezekiah, mae yna genhedlaeth newydd yn codi sydd yn torri i cysylltiad nhw gyda'r Assyried. Mae nhw'n gweud na, dyn ni wedi cael llon bol ar y cytundeb milwrol yma, dyn ni ddim yn mynd i addoli yn y ffyrdd mae nhw yn dymuno i ni addoli.
Mae yna chwyldro. Chwyldro gwleidyddol a chryfyddol. Mae Hesekia'n rhoi terfyn ar eilyn addoliaeth ei dad e. Mae'r gair yn dweud, roedd yr arglwydd gydag ef, a llwyddau ym mhob peth a wnau, gwrthryfelodd yn erbyn brenin Asyria, a gwrthod ei wasanaethu. Pethau'n edrych fel bod nhw ar y ffordd fyny. Yn serch hynny, dyw'r bobl ddim yn berffaith. Dyn nhw ddim yn berffaith. Doedd y troi yn ôl at yr arglwydd ddim yn troi llawn. Yn wleidyddol, dyma bobl Jiwda yn troi at yr aifft am gymorth. Yn hytrach na pwyso ar Asyria, maen nhw wedi gwrthryfela yn erbyn Asyria, ond penderfynu pwyso ar wlad arall nawr, pŵer bydol arall yn eu hoes nhw. Eto, mae gan y proffwyd Eseia rhywbeth i'w ddweud am hyn. Gwai chi, blant gwrthryfelgar medd o'r arglwydd, sy'n gweithio cynllun na ddaeth oddi wrth i fi, ac yn dyfeisio planiau nad ysbrydolwyd gen i fi, ac yn pentyru pechod ar bechod. Ant i lawr i'r aifft, heb ofyn fy marn i geisio help gan pharo, a lloches yng nghysgod yr aifft. Fedrwch chi ddychmygu doedd y brenin Sennacherib ddim yn hapus gyda'r hyn oedd di digwydd. Y wlad fach yma, ond y wlad yma oedd yn dod yn dipyn o boen iddo fe, wedi gwrthryfela yn ei erbyn, ac felly be mae Sennacherib, brenin Asyria'n wneud, mae'n danfon i fyddin. I lawr trwy Jiwda i gyd, nes bod Jerusalem i hun dan warchau. Beth yw ymateb cyntaf Hesekia i hynny? Dwi ddim yn ymateb gret. Mae'r gair yn dweud yna, anfonodd Hesekia brenin Jiwda at frenin Asyria i lachus a dweud, rwyf ar fai. Dychwelodd i wrthyf, a thalaf i ti beth bynnag a godi arnaf. Rhoddodd brenin Asyria ddirwy o 300 talent o arian a 10 talent ar hugen o aur ar Hesekia brenin Jiwda. Talodd Hesekia'r holl arian oedd yn hir arglwydd ac yng nghoffrau'r palas. Ar un pryd tynnodd yr air oddi ar ddrysau a cholofnau teml yr arglwydd, y rhai yr oedd ef ei hun wedi ei goreiro, ac fe'i rhoddodd i frenin Asyria. Hyd yn oed Hesekia, y brenin da yma, yn ildio, yn cyfaddawdu, yn ceisio prynu trigaredd Sennacherib brenin Asyria. Ond dyw Sennacherib ddim yn derbyn hynny. Mae'n gofyn am y pris yma, mae dal yn danfon ei fyddin. Dyma bobl Jiwda sydd wedi ceisio gwneud pethau mawr dros Dduw. Ond maen nhw wedi cyfaddawdu. Maen nhw bellach wedi ceisio ildio i Asyria, a nawr maen nhw'n gwynebu dinistyr. Maen nhw under the cosh go iawn. Falle wrth i fi ddweud hynny bod agweddau o hynny yn teimlo'n gyfarwydd i ni wrth i ni feddwl am gyflwr yr eglwys heddiw. Fel Jiwda, 2,300 o flynyddoedd, 2,700 o flynyddoedd yn ôl mae'n ddrwg dy fi. Pobl cyfamodol Dduw ydyn ni heddiw, yn wynebu yr un temptasiynau i gyfaddawdu, i ildio, ac yn wynebu ymosodiadau go iawn. Dyma lle ni'n ffindio'n hunain ar gychwyn Eseia 36. Pobl sydd wedi cyfaddawdu, wedi ildio ac yn wynebu dinistyr. Ac ar y pwynt yma o wendid a gofid, dyma pryd mae'r prif swyddog yn dod tuag at welydd, tuag at muriau Jerusalem, ac yn dechrau dwyn i gyhuddiadau fe. Yn dechrau trial tanseilio hyder pobl Dduw. Mae Eliakim, Sebna a Joa wedi dod mas i'w gyfarfod e, ond dyma'r prif swyddog neu rabsach e, felly os gennych chi'r hen gyfieithiad o'ch blaen chi.
yn siarad â phobl Jwda, phobl Jerusalem i gyd. Pam bod wedi dod? Adnodau 16-17 o'r darlleniad o'r testun i di darllen heno yn pennod 36. Gwnewch dilurau heddwch am i. Dewch allan ataf. Mae'r prif swyddog yn gwahodd pobl Jwda i ildio, i frenin Assyria. Ac er mwyn gwneud hynny, mae'n ceisio i gwthio nhw i'r pwynt lle maen nhw wedi digoloni yn llwyr. Mae'n despair ofnadw. Mae'r prif swyddog yn ymosod ar 6 ffeth yn ei araith, er mwyn gwneud i bobl Jwda digoloni, a ni am edrych ar y 6 ffeth yna heno, gan ddeall hyn. Mae'r hyn ni'n gweld yn Eseia 36 yn bennaf, yn fodel i ni o'r tactegau mae'r un drwg yn ei ddefnyddio, o'r cyhuddiadau mae'r un drwg yn ei ddefnyddio yn erbyn pobl Dduw, hyd yn oed yn ein oes ni heddiw. Yn y lle cyntaf, adnodau 4 i 6, mae Satan yn amlygu gwendid dibyniaeth fydol. Beth yw ymosodiad cyntaf y prif swyddog? Chi'n gweld nhw yn adnod 4 i 6. Mae'n ymosod ar y ffaith bod pobl Jwda wedi bod yn pwyso ar yr aifft. Mae hynny'n wir. Maen nhw wedi pwyso ar yr aifft. A mae beth mae'n dweud yn wir hefyd. Does na ddim nerth yn yr aifft yw amddiffyn nhw. Mae'r pethau yna'n wir. Mae eisiau iddyn nhw ddigaloni wrth feddwl, dyw'r dibyniaeth fydol yma i ni wedi ceisio, dyw e ddim yn mynd i fod o help i ni. Mae Eseia, y proffwyd, wedi treulio amser yn amlygu'r un peth. Ond wrth gwrs, be mae Eseia'n treul gwneud, does na ddim nerth yn yr aifft, trowch at yr arglwydd. Dyna yw gwahoddiad Eseia, trowch at Dduw. Mae gan y prif swyddog fan hyn, yr un cyhuddiad, does na ddim nerth yn yr aifft, felly digalonwch. Rhowch fyny, rhowch y ffidil yn y to. Fel eglwysi heddiw, oes na nerth bydol i ni di troi ato fe mwyn ceisio goroesi? Ydyn ni wedi prynu mewn i'r syniad o survive by any means necessary yn hytrach na trystio bod y fuddugoliaeth wedi ennill yn barod ar ein cyfer ni. Y cyhuddiad cyntaf. Mae Satan yn ymosod ac yn ymlygu ar wendid dibyniaeth fydol. Yn ail wedyn, mae Satan yn dymuno i ni amau Duw a'i alwad arno ni. Yn adnod 7 o bennod 36, yn ni'n gweld hynny. Beth oedd galwad Duw ar bobl Jwda? Yw addoli ef, a'i addoli ef yn unig. A fel gweithred o ufuddod, fel gweithred o wasanaeth i'r arglwydd, be mae pobl Jwda yn ei wneud, be mae Hesecia yn ei wneud, maen nhw'n tynnu ymaith yr uchelfeidd, a dryllio'r colofnau, a thori'r pist Asyra, a malu'r sarf bres a wnaeth Moses. Oherwydd hyd y dyddiau hynny by'r Israeliad yn arogl darthu iddi ac yn ei galw'n Nehustan. Mae Heseia a pobl Jwda wedi bod trwy'r chwildro crefyddol yma lle maen nhw wedi cael gwared ar ei eilunod nhw. Maen nhw wedi troi at yr arglwydd. Ond mae'r prif swyddog fan hyn yn ceisio gwyr droi'r weithred yna o ufuddod yn un o wrthryfel. Gan godi amheuon ynglyn â pwy yw Duw a beth mae Duw moyn gyda nhw. I'r arglwydd wneud yn glir sut oedd e'n dymuno cael ei addoli yn ei aira, yn y deml drwy'r gyfraith seremoniol, dyma'r prif swyddog yn ceisio dwyn perswad ar bobl Jwda. Chimod, yr allorau yma chi wedi torri lawr, rhai eich diw chi oedd rheina. Mae'r un drwg yn ceisio gwyr droi yr hyn sy'n wir am Dduw yn ein meddyliau ni, fel ein bod ni wedyn yn amau'r hyn
mae Duw wedi ein galw ni iddo fe. Felly bod chi wedi ffeindio'ch hunain, wedi ceisio Duw yn ei aira, wedi ei geisio fe mewn gweddi o ddifri. Chi wedi wneud y peth chi'n teimlo sydd yn gywir, ond ar ôl gwneud hynny, mae'r amheuon yn dechrau dod. A wnes i'r peth iawn fan hyn. A wnes i'r peth diwiol, hyd yn oed pan mae'n glir yn y gair, a wnes i yn iawn. Achos mae'n gost i fyw fel mae'r arglwydd yn dymuno i ni. A weithiau mae'r gost yna'n gallu gwneud i ni ofyn, ydw i wedi wneud y peth cywir? Oedd Duw wir eisiau hynny? Mae Satan wrth i fod yn gwyr droi y ffordd dyn ni yn meddwl am Dduw, fel ein bod ni'n amau ar hyn mae Duw yn ein galw ni iddo fe fel Cristnogion. Drydydd, mae Satan yn ein pwyntio ni at ein gwendid ni. Yn ail hanner adnod 8 o benod 36, mae'r prif swyddog yn amlygu ac yn bychanu gwendid Juda. Mae'n dweud, hyd yn oed tasau ni yn rhoi'r meirch i chi. Hyd yn oed tasau chi'n cael y cerbydau. Byddwch chi'n methu rhoi pobl arno nhw, mae cyn lleod ohonoch chi ar gael. Yn bychanu i gwendid nhw, yn amlygu i gwendid nhw. Pam eto, fel bod eu llygad nhw yn syrthio arnyn nhw eu hunain ac yn digoloni. Maen nhw'n bobl wan. Maen nhw'n genedl tiny. Mae hyd yn oed haneswyr secular yn yn oes ni, dyn nhw ddim yn deall sut mae Jerusalem di goroesi. Maen nhw'n bobl gwan. A maen nhw'n wynebu dinistyr dan law y superpower bydol mwyaf yn yr oes. Brodyr a chwiorydd, i ni yn bobl gwan. I ni yn bobl gwan. A fydde Satan wrth i fodd tasau ni yn hoelio ein llygad ni arno ni ein hunain a cael ein llethu gan ein gwendid ni. I ni yn wan. Ond wrth wynebu pwerau, hyd yn oed pwerau tywyllaf y byd, mae rhaid i ni gofio hyn. 1 Ioan 4:4, blant yr ydych chwi o Dduw, ac yr ydych chwi wedi ei gorchfygu hwy. Oherwydd y mae'r hwn sydd ynoch chwi yn gryfach na'r hwn sydd yn y byd. Mae gennym ni Crist yno ni. Mae gennym ni ysbryd Duw yno ni os ydym ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu. Ni'n wan. Ond mae'r Duw holl a lluog yn byw yno ni. Dyna yw'r hyder sydd gyda ni wrth wynebu cyhuddiad Satan am ein gwendid ni. Paul yn ysgrifennu am hyn yn ei ail lythyr i'r Corinthiad ym mhenod 12 yn sôn yn llythrennol am cenad gan Satan wedi dod i'w brofi e. Sôn am y gwendid yma. A rhag i mi ymddyrchafu o achos rhyfeddod y pethau a ddatguddiwyd i mi, rhoddwyd dreinen yn fy nghnawd, cenad oddi wrth Satan i'n poeni. Rhag i mi ymddyrchafu. Ynglŷn â hyn, deisyfais ar yr arglwydd 2 gwaith ar iddo symud oddi wrthyf, ond dywedodd wrthyf, digon i ti fy ngras i. Mewn gwendid y daw fy nerth yw anterth. Felly, yn llawen iawn, fe ymffrostiaf fwy yn fy ngwendidau, mwyn i nerth Crist orffwys arnaf. Am hynny, yr wyf yn ymhyfrydu mwyn Crist mewn gwendid, salhad, gofid, erledigaeth a chyfyngder. Oherwydd pan wyf wan, yna rwyf grif. Chi a fi'n wan, ffrindiau. Mae'r arglwydd yn grif un am ddiffyn ni. 4 pwynt. Mae Satan am ein i feddwl bod Duw yn ein herbyn ni. Adnod 10, mae'r prif swyddog yn honni bod Duw gyda fe, a'i heb yr arglwydd y deithim yn erbyn y ddinas hon. Mae'n honni bod Duw ar ei ochr e. Nawr, mae yna rhywbeth pwysig i ni ddeall fan hyn, yn gynt yn
ei lyfr, mae Eseia di wneud yn glir bod yr arglwydd yn mynd i ddefnyddio brenin Asyria fel offeryn yn ei lawe mwyn disgyblu pobl Jiwda. Ond ydy hynny'n golygu bod Duw o blaid brenin Asyria? Na. Mae Duw yn defnyddio y fyddin yma, yn defnyddio'r prif swyddog yma yn y pen draw lles ei bobl ac mwyn amlygu ei ogoniant. Bydd yr un drwg wrth i fodd os oeddwn ni yma heno'n colli golwg ar y sicrwydd sydd gynnon ni yn yr Efengyl, bod yr arglwydd o'n plaid. Os ydych chi yng Nghrist, mae Duw o'ch plaid ar eich ochr. Fedrith neb ddweud, mae Duw gyda fi a mae e'n derbyn di. Na. Pwy sydd i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn pobl Duw? Neb. Mae Crist wedi marw eich mwyn chi i'ch diogelu chi unwaith ac am byth. I ni'n trystio bod yr arglwydd yn gweithio'r cyfan hyd yn oed yr adegau yna lle ni'n teimlo dan warchau, lle ni'n teimlo bod ni lan hyd at y gwddf yn boddi, mae e'n defnyddio hyd yn oed yr adegau yna ein lles ni ac ei ogoniant ef. Cristion, felly di ddweud heno, heb amheuaeth, mae Duw o dy blaid di. Dim ots beth sy'n digwydd yn dy fywyd di, mae o dy blaid. 5 wedyn. Mae Satan yn amlygu gwendid gwaredwyr ond rhai anghywir. Fan hyn mae'n amlygu gwendid gwaredwr ond un anghywir yn adnod 14. Beth yw'r tacteg nesaf? Fedrith Hesecia byth eich achub chi. Mae Hesecia yn twyllo chi. Os yw'n meddwl y gallith eich achub chi. Wrth gwrs, dyw Hesecia ddim di honni bod e'n gallu achub neb. Be mae'r un drwg yn treol wneud fan hyn, mae'n ceisio gosod llyged pobl Jiwda. Nawr, nid ar ei gwendid nhw, ond ar wendid i brenin nhw. Ar wendid Hesecia. Drwy tynnu i sylw nhw at y gwrthrych ffydd anghywir. Wrth gwrs, dyw Hesecia ddim yn gallu achub nhw. Os maen nhw'n mynd i fynd i feddwl, Hesecia yw'r brenin sy'n mynd i achub ni, ond mae yn yr un twll â ni fan hyn. Mae e'n stuck yn y ddinas ma, mae yna fyddin o'n cwmpas ni. Dyw Hesecia ddim yn gallu achub. Weithiau mae'r un drwg yn ceisio i ni roi ein ffydd ni mewn gwrthrychau da, ond anghywir. Gweinidog falle, rhieni, gŵr, gwraig, lle y rhai nath eich arwain chi at yr arglwydd Iesu Grist, mae'r un drwg, mae wrth i fodd pan i ni yn dechrau dibynnu ar y bobl yna, yn hytrach na dibynnu ar yr arglwydd. Mae'r un drwg yn ceisio arall gyfeirio ein llygad ni at waredwyr sydd ddim yn waredwyr o gwbl. Un gwrthrych ffydd cywir sydd, a dyna beth yw cyhyddiad olaf y prif swyddog fan hyn. 6 pwynt. Mae Satan yn dymuno i ni amau nerth y gwaredwr go iawn. Yr arglwydd ei hun yw gwrthrych cywir ein ffydd, ond fel last-ditch resort, be mae'r prif swyddog yn neud i bobl Jiwda? Yn ceisio gwneud iddyn nhw golli hyder nhw yn niw. Sut mae'n gwneud hynny? Yn dod â Duw i lawr, i lefel eilyn. Drychwch ar ddiwiau'r holl bobl arall yma. Fydden nhw ddim llwyddo yn erbyn brenin Asyria. Siwt mae'ch Duw chi yn mynd i lwyddo? Mae Satan yn dymuno i ni weld yr arglwydd yn llai na beth yw e. Yn ein calonau ni, fe allwn ni syrthio i feddwl bod Duw yn llai na beth yw e. Bod e ddim mor dda ac yw e go iawn. Bod e ddim mor ffyddlon ac yw e go iawn. Bod e ddim mor gryf, mor nerthol ac yw e
go iawn. Ond mae gennym ni fendith nad oedd gan Hesecia. Lle roedd Hesecia yn gorfod edrych ymlaen mewn ffydd at iachaduriaeth. Fe allwn ni edrych yn ôl a gweld grym Duw. Grym terfynol Duw. Yr holl alluog, yr un ath i'r groes ond a atgyfododd o'r bedd gan drechu pwer pechod a marwolaeth. Mae Iesu Grist wedi atgyfodi. Mae'r arglwydd wedi dangos ei rym. Gallwn ni edrych ar yr hyn mae ei wedi gwneud yn wyneb cyhuddiad Satan sy'n dweud ydy'r arglwydd yn abl i achub? Ydy. Achos nath e farw ar groes a nath e godi eto. Dwi am orffen drwy edrych yn sydyn iawn ar weddi Hesecia a sut mae e'n ymateb i'r holl gyhuddiadau yma. Yn y lle cyntaf, mae Hesecia yn mynd ar bach o daith fan hyn. Yn y lle cyntaf, mae'n troi at Eseia. Mae'n troi at y proffwyd ac yn gofyn, Eseia, a wneud di fynd i weddio os gweled i'n dda? Be mae'n ei, mae'n troi at gwaredwr arall yn ei feddwl e. Wrth gwrs, mae Eseia yn raslon iawn, yn rhoi neges o obaith, o hyder iddo fe. Mae rownd arall o gyhuddiadau yn dod ar ddechrau penod 37, a mae hynny yn y pen draw yn gyrru Hesecia at y gwaredwr, at yr arglwydd, yr un sydd yn nerthol i achub. Ac yn ei weddi, sylwch, beth yw hyder Hesecia? Gogoniant ac anrhydedd Duw ei hun. Dyna yw hyder Hesecia. Ie, arglwydd, mae'r brenin yma wedi curo pawb arall, achos oedd ei diwio nhw yn ddim byd. Ond arglwydd, ti nath greu'r nefoedd a'r ddaear. Ti o arglwydd yw'r unig dduw. A beth mae'n dweud, dy fwyn dy hun, gwared ni. Ddim hyd yn oed ein mwyn ni, dy fwyn dy hun. Fel y caiff holl deyrnasoedd y ddeiar wybod, mae ti yw'r arglwydd, tydi yn unig. Wrth i ni weddio ar yr arglwydd i achub yn ein oes ni, beth yw ein hyder mwyaf ni mewn gweddi ger bron Duw? Bod Duw yn mynd i achub ei fwyn ei hun. Bod Duw yn dymuno gweld dynolryw yn troi ato fe. Bod yr arglwydd yn deheu i fod mewn perthynas gyda'r bobl mae e wedi ei greu. Bod yr arglwydd wedi dangos hynny drwy fynd i'r groes, drwy ddod i'n plith ni yn y lle cyntaf, drwy gymryd ffurf gwas, drwy fod yn ifydd hyd at angau ar groes, drwy godi eto. Mae Duw wedi gwneud hynny i gyd fel bod pobl yn cael ei achub. Felly, oherwydd pwy yw Duw a be mae wedi wneud, dyna yw ein hyder ni wrth ddod ato fe mewn gweddi. Gogoniant Duw ei hun. Beth yw ymateb yr arglwydd wedyn? Wel, ni'n gweld hynny yn Eseia 37. Mae'n drwg dwi wedi colli trac ar y clicio fe. Coni. Ie. Dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Am ddiffynaf y ddinas hon, yw gwaredu, pam fy mwyn fy hun. Ac mwyn fy ngwas, Dafydd, oherwydd bod yr arglwydd wedi gwneud addewidion i'w was Dafydd. A mae'r arglwydd yn ffyddlon i gadw ei air. Dyna yw hyder Hesecia ger i fronau. Dyma mae'r arglwydd yn cadarnhau i Hesecia drwy lais y broffwyd Eseia. A gadewch ni ddarllen am y iachawdwriaeth yna sydd yn dod wedyn. Os oes gennych chi'ch Beiblau, mae'n fyr, ond trowch i ddiwedd penod 37. Dyma sy'n digwydd. Yna, aeth angel yr arglwydd i wersyll yr Assyriaid, a tharo i lawr 185 o filoedd. Pan ddaeth y bore, cafwyd hwy i gyd yn gylanedd meirwon. Yna, aeth Sennacherib brenin Assyria i ffwrdd a dychwelyd i Nineve ac aros yno.
Pan oedd yn addoli yn hymyl ei ddiw nisroch, daeth ei feibion, Adramelech a Saraser, a'i ladd a'r cleddyf, ac yna dianc i wlad Ararat. Daeth ei fab Esarhadon i'r orsedd yn ei le. Pwer bydol mwyar oes. Un noson, un angel, gon. Dyna pa mor nerthol yw'r arglwydd dduw i achub. Dyna mor rymus yw Duw. Nawr, ystyriwch yr holl cyhuddiadau yna i ni wedi edrych arnyn nhw. Yr holl ffyrdd cyfrwys mae'r un drwg yn ceisio tanseilio hyder pobl dduw. Yngwyneb holl ymdrechion Satan, fan hyn yn ein testyn ni, be mae'n cymryd i dduw i ddelio gyda fe? Noson wedi benni. Mae Satan yn dwy'n cyhuddiadau yn ein herbyn ni. Ond mae bennau eisoes wedi sathru. Mae Crist ar y groes eisoes wedi ennill dros yr un drwg. Mae'r fuddugoliaeth dros Satan wedi ei gael. Ac felly, mae Satan dal yn taflu gyhuddiadau fe ato ni. Does dim pŵer iddyn nhw. Does yna ddim byd gan Satan yn sticio arno ni. I fod e wrth i fod yn ceisio tanseilio ein hyder ni. Crist wedi hollol dirymu pŵer cyhuddiadau yr un drwg. I ni eisoes wedi canu. Taw fenaid taw. Pan mae Satan a'i seithau tanbaid yn dod, mae yna orffwys sy'n enaid ni. Fe allith e cyhuddo. Mae Crist wedi wneud yn iawn. Does na ddim cyhuddo ni mwyach yng Nghrist. Wrth ni feddwl am eto be mae Satan yn treol wneud, be dyn ni'n wneud? Dyn ni'n edrych fri a gweld ger bron yr orsedd hardd, mae yna archoffeiriad sydd yn eiriol dros pobl dduw nawr. Fel bod gynnon ni hyder i nesau at ein tad nefol ni, a does na'r un cyhuddiad gan Satan yn mynd i sticio. 3 anogaeth fer iawn i gloi. Byddwch yn wyliadwrus. Adnabyddwch y cyhuddiadau yma pam maen nhw'n dod. Ond cofiwch does ganddyn nhw ddim pŵer mwyach. Peidiwch a digaloni oherwydd cyhuddiadau Satan, yn hytrach gosodwch eich llyged ar yr arglwydd Iesu Grist sydd eisoes gydag ateb i bob cyhuddiad a ddaw. Ac ymddiriedwch fod yr arglwydd wedi ennill y fuddugoliaeth yn barod. Ffrindiau, i ni dal i frwydro. Mae'r frwydr yn erbyn tywyllwch yn parhau. Ond dyn ni'n brwydro yn y gobaith a'r gwybodaeth sicr bod y fuddugoliaeth wedi'w gael. Mop-up job yw beth sydd gyda ni ar ôl. Achos mae Crist wedi ennill. Clod iddo. Amen. Nawn ni ganu ein emyn olaf, a wedyn fydd Ben yn dod fyny i'n bendithio ni. Iesu ei hunan yw fy mywyd. Iesu'n marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feraf yw ei chwerw angau loes.
Wel, diolch i Alun, ond yn bwysicach, diolch i Dduw am ei air at ni heno trwy Alun. Dwi'n meddwl mae'n wir, byddwn ni'n cytuno, da ni wedi profi a wedi gweld fod Duw yn dda, unwaith eto. Cofio, mae yna paned heno, so ni ddim yn camarwain chi 2 waith mewn diwrnod. Mae yna paned, fydd yna gemau bwrdd a pethau yn digwydd yn y stafell drws nesaf hefyd nes ymlaen heno yma. So'n grêt i gael chi eto efo ni bore fori. Plant yn cyfrestru, mae gwaith plant 10 munud i 11, a byddwn ni'n cychwyn yn fyma 11 nôl yn cwmni Dewi Tudur. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoddelus gerbron ei gogoniant. Iddo ef yr unig dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y bydd y gogoniant, awm a rhydu, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr, a byth bythoedd. Amen.